Viaqua, o coidado da auga. En Viaqua temos claro o noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis, a nosa responsabilidade é coidarte. Traballamos pra progresar, progresamos pra innovar. En Viaqua innovamos cada día pra darche o mellor servizo. Seguimos en tempo de tertulia hoxe na compañía dos xornalistas Xaime Leiro, Carla Reyes e Alfonso Ribeiro. Temos 20 minutos de tertulia, a ver si exprimimos ben o tempo, porque temos aínda dúas cuestións das que falar. Unha, relacionado en relación con este escenario de corrupción do que viñamos falando na primeira parte, todo o que se está a dicir sobre a operación Z, sobre a relación do considerado presunto conseguidor desa trama relacionada con axudas para cursos de formación, o empresario Pachi Lucas, da relación que ten ou non co presidente da Xunta. Está a oposición insistindo moitísimo nese tema. Onte no Parlamento, hoxe de novo os socialistas rexistrando mesmo unha iniciativa na Cámara para saber se Pachi Lucas pernoctou na residencia oficial do presidente da Xunta en Montepío. Bueno, e falaba tamén Feijóo, porque lle preguntaban despois do Consello da Xunta, e dicía, bueno, un pouco o de onte, que el responde só por si mesmo. Onte xa dixera que nunca tivera un conseguidor nin nada parecido, e hoxe dicía: quérese falar dese asunto para desviar a atención, porque outros non fixeron os deberes cando lles tocaba, non? En alusión pois a PSOE BNG na etapa do bipartito. Bueno, pídovos unha reflexión breve sobre este asunto, que temos pouco tempo antes de falar de Cataluña. Xaime. Para ser brevísimo, digamos, eu creo que Feijóo sabe ben que unha imaxen vale máis que mil palabras. E o asunto, para digamos, complicarlle a situación a Feijóo, é que hai moitas imáxenes de Pachi Lucas con Feijóo, o mismo que no seu momento lle complicou a vida unha imaxen con Marcial Dorado, o narcotraficante nun yate. Como Feijóo sabe eso, evidentemente, trata de desviar a atención sobre outros campos. Ese é un feito que hasta ahora lle dou bo resultado, porque o caso estáse dirimindo, digamos, no ámbito doméstico galego, un ámbito no que Feijóo se move como peixe na auga e no que a oposición galega é incapaz de hincarlle o dente. Xa foi incapaz de hincarlle o dente no caso de Marcial Dorado, e neste é tamén incapaz de hincarlle o dente. No caso de Marcial Dorado, digamos, o problema de Feijóo veu derivado de que o caso deu o salto á política nacional. Nesta situación, o foco está posto no presidente extremeño Monago, polos seus viaxes a Tenerife. Entón, digamos, eu o que creo é que Feijóo saldrá indemne desta situación sempre que a oposición galega siga na posición que está, que é unha posición que non está á altura das circunstancias, nin como oposición, nin siquera neste caso. A ver, Carla e Alfonso. Yo creo que, partiendo de lo último que decía Xaime, a mí me parece que realmente salir indemne o no, es que creo que la operación Z es la operación Z. Es decir, y que ahí evidentemente queda todavía muchísimo por aclarar y por ver. Ahora, que la oposición se limite a utilizar el tema de este señor, de este supuesto conseguidor, bueno, me parece comparable al tema de la otra foto, ¿no? Es decir, es querer buscar la responsabilidad o una supuesta responsabilidad o culpabilidad del presidente de la Xunta y creo que ahí tienen todas las de perder realmente, porque creo que el caso está en otro sitio, no está ahí, ¿no? Yo, francamente, no creo en absoluto que si este señor ha utilizado el nombre del presidente de la Xunta, no creo para nada que lo haya hecho, por supuesto, con su autorización, en ningún caso, ¿no? Y por lo tanto, pues, oye, pues Eu es una, que es, eso me parece absolutamente fuera de lugar, ¿no? Entonces, yo creo que efectivamente la oposición debería centrarse en el fraude en materia de formación, y ahí, en el fraude en materia de formación, efectivamente, es los mecanismos de control que no han funcionado correctamente y no han funcionado desde hace años, ¿no? Es decir, y que se han otorgado subvenciones a numerosas entidades sin un control exhaustivo, presencial de los cursos, ¿no? Por lo tanto, que ahí está el meollo del asunto, ¿no? Lo otro es una carga política que me parece legítima por parte de la oposición, pero es una carga política en el Parlamento que no tiene, a mi juicio, nada que ver con la operación de corrupción de la que estamos hablando. Efectivamente, coincido contigo, pero Feijóo, cando estaba na oposición, pillou a presa de Anxo Quintana no yate do constructor San José, e a eso sacáronlle tanta rentabilidade que ahora Feijóo, se a oposición tentara sacarlle a mesma rentabilidade, tería que estar asustado. Claro, o feito son esos, que todo o mundo ten un pasado, que pode estar nun yate ou noutro yate, e ten un pasado que pode estar con un conseguidor que non é conseguidor realmente, pero que así figura nos medios de comunicación. Entonces eso é un feito, evidentemente, que causa dano, e a oposición política está para tratar de sacar o máxima rentabilidade política a ese dano. Evidentemente, o mellor é dicir, é máis o ruido que as noces. Por Pero Es una pena que no haya más argumentos en el Parlamento, es una pena que no haya más debate político de altura, digamos, pero bueno. A ver, Alfonso, ti como ves? Sí, bueno, eu penso que no Parlamento galego e no Congreso estáse cunha estrategia de ti máis, non? Nestes casos. Eu non creo que os políticos sexan os que teñen que investigar isto, teñen que ser os xuíces, realmente, os que teñen que delimitar e sustanciar estos casos, non? É dicir, ver hasta onde hai que chegar. É certo que a Feijóo aparécenlle en momentos inoportunos unha serie de amizades perigosas, no caso de Marcial Dorado, nun momento, bueno, pois, digamos, en que mesmo se estaba a especular curiosamente do seu salto á política nacional, e neste momento, nun momento, tamén é un momento así un pouco, é un momento preelectoral e no que algúns medios de Madrid pois xa apuntan a que pode ser a persoa chamada a liderar o que lle chaman o posmarianismo. Non sei se é certo ou non é certo, pero bueno, obviamente pois a aparición de Pachi Lucas ou Pachi de Lucas, que non sei moi ben como hai que dicilo, pois é un tema incómodo. A estrategia é diferente, é dicir, nun caso el decidiu afrontar o tema con Marcial Dorado, pois clara e directamente recordando onde eran as viaxes, e neste caso pois sigue unha estrategia diferente. Ben é certo que hai fotos tamén, pero nesas fotos non aparecen os dous sós, aparecen acompañados de outras persoas e algunhas delas moi coñecidas de nós e mesmo compañeiros de profesión. E non ten o mismo, non, digamos que esas fotos eu non establecería un paralelismo porque son diferentes de momento as que apareceron. Evidentemente, pero tamén eu insisto no Brevemente todos, eh? Sí, insisto no que dixen antes. De momento é un caso doméstico, Feijóo manejo á perfección. No caso de Marcial Dorado era un caso que saltara a Madrid e alí sí que tuvo que implicarse personalmente porque, digamos, a nivel nacional os debates son máis encarnizados e desde logo non hai, digamos, tamices polos que se pasan desde provincias. E respecto ao que comentabas do aterrizaxe de Feijóo en Madrid, eu non creo que isto lle supoña, digamos... No, eu non digo que vaya a aterrizar, digo que os medios de ámbito nacional, pois neste caso medios como o Mundo ou ABC, no, lin o artículo de Ansón no que fala del, no que fala digamos, do equipo da renovación. Esta semana lle facía unha entrevista, non? Sí, máis alá da entrevista estaba quen lle contou a Ansón que Rajoy debería dar paso a unha xeneración renovada na que terían que estar, entre outros, Feijóo ou Ana Pastor. Evidentemente, eu penso que en Madrid Feijóo sigue tendo moi boa prensa. Sobre Cataluña, xa os últimos minutos da tertulia, bueno, como vedes a cousa despois do 9N, despois da intervención de Mariano Rajoy antes de marchar a Australia para esa reunión que tiña? Está máis falando cos partidos pro dereito a decidir, boa sintonía con Esquerra, pero de momento apoio aos orzamentos na nai de la China, queren os de Esquerra eleccións plebiscitarias. Canto antes. Bueno, está a querela tamén en proceso de preparación e hai diverxencias, hai tamén esas críticas ao Partido Popular, ao Goberno pola súa pasividade e a resposta do Executivo que foi proporcionado, non?, para evitar pois tamén convertir a ninguén en mártir. Bueno, con este escenario de tantas cousas, bueno, que é o que hai que facer? Rapidamente, Carla Reyes. Bueno, son muchas cosas sí, y muy dispares, ¿no? Y no es peligroso meterlo todo en el mismo saco, ¿no? Con respecto a la valoración del comportamiento de Mariano Rajoy, yo, francamente, no sé qué es lo que debería haber hecho, porque realmente la gente que considera que ha sido demasiado blando o demasiado tolerante, pues no sé qué es lo que pensaban que tendría que haber hecho, es decir, aplicar el artículo 155, sacar los tanques a la calle, retirar las urnas, mandar a la Guardia Civil. A ver, es decir, los que hoy se están quejando de que no ha sido contundente o de que no ha hecho nada o de su pasividad, estarían poniendo el grito en el cielo si hubiese sido ese nivel de contundencia, ¿no? No, porque entonces son los de su partido, del ala derecha de su partido, los que se lo piden, no se lo piden de otros ámbitos. Hay de su partido y de otros ámbitos también, hay de otros ámbitos también que le reprochan la pasividad. Yo creo que realmente hizo lo que había que hacer en ese momento. Hizo lo que había que hacer en ese momento, es decir, actuar con prudencia, no exagerar, no tener una actitud desproporcionada con respecto a lo que había. Y gestionarlo, y creo que lo gestionó de manera que no pasara ese día absolutamente nada, ¿no? Objetivamente. Ahora bien, lo que venga ahora, y lo que está viniendo ahora, es harina a otro costal. Es decir, tenemos dos cosas. Por una parte, la relación entre Mas y Esquerra, que ya Esquerra le ha dicho, no, no, mira, de Frente Común nada, porque tú eres muy listo y te quieres poner tú todas las medallas, y eso no vale. Y porque Esquerra se sabe fuerte, se sabe perfectamente capaz de arrebatarle escaños a CiU, ¿no? Esa es una situación, esa división es una situación que puede beneficiar efectivamente al gobierno de Madrid, al gobierno central, pero que también es un arma de doble filo, porque efectivamente unas posibles elecciones darían por ganador a Esquerra, y de ahí a la declaración unilateral creo que hay un pasito bien corto, ¿no? Entonces la situación política es muy compleja, ¿no? Yo creo que efectivamente, muy breve, yo creo que efectivamente, resumiendo, el comportamiento de Rajoy desde el punto de vista de jefe del gobierno ha sido el que tenía que hacer, ha hecho respetar la Constitución, es lo que está haciendo ahora, pero creo que o en bambalinas, o de alguna manera más sibilina tendría que estar ofreciendo, y supongo que lo estará haciendo, o su equipo tendría que estar elaborando un plan B, una oferta alternativa que pasaría por a lo mejor esa reforma constitucional, que también tiene muchísimas dificultades, porque lo que le podamos ofrecer a Cataluña, Cataluña ya no lo quiere, y probablemente lo que le podamos ofrecer a Cataluña, pues Galicia o el País Vasco no les va a venir del todo bien. A ver, Xaime, Alfonso. Vamos a ver, eu por ser brevísimo tamén, eu dixen antes de empezar digamos, o debate a fondo, dixen diálogo, diálogo, diálogo. Diálogo sempre. O diálogo, se houbera triunfado no momento previo, non se houbera chegado a unha posición de diverxencia. É dicir, hoxe en día, tras o referéndum, están as posicións máis enconadas. É dicir, é máis difícil tender puentes entre Cataluña e España. Isto debería de haberse feito, o diálogo que ahora vai ter que ser sí ou sí, porque senón os catalás declararán unilateralmente a independencia, vai a ter que ser diálogo sí ou sí. Rajoy tiño que haber feito antes, e tiño que haber feito antes da seguinte maneira. Cando na transición á democracia houbo tensións autonómicas, Madrid era un polo e un foco de atención, de atracción desde a periferia. Decíase de Madrid al cielo, era un foco de creatividade, un foco de cultura. Que pasou? Que a radicalización da periferia veu dun Madrid antítesis daquel Madrid que incluso os nacionalistas querían visitar. Por qué? Porque alí estaba desde Pedro Almodóvar hasta todos os grupos da movida madrileña, etc. Madrid se escribía con V de Vigo. Hoxe en día é un Madrid que rexeita calquer tipo de idioma, cegado polo inglés, despois non saben inglés, pero cegados polo inglés non viaxan a Nueva York. Porque se viaxaran a Nueva York terían que darse conta de que podes comer nun restaurante chino, nun japonés, nun coreano, nun kurdo, nun francés, nun turco, é dicir, ese mundo todo está alí representado. En Madrid tiña que facer eso, tiña que ser polo e crisol de todas as culturas periféricas do Estado. E mentras non adopten desde Madrid esa visión do conxunto do Estado, vai haber un problema. Bueno, pois é un análise que se diferencia tamén, das que teño escoitado últimamente, así que Xaime no fondo pásalle como a min, que añora a movida madrileña, pero claro, os anos pasan e non temos que facer. Na época da movida madrileña era do pos-maio do 68, pois cheguei á universidade tarde e eu nunca fun dos que me puxen o pelo, digamos, os punkis, que se poñían en cresta, etcétera, etcétera. Eu quedei desfasao rapidamente. No ano 82 en Santiago eu xa estaba desfasao. Sí. Bueno, nada, eu quería comentar que, un pouco ao fío desto, o historiador Paul Preston sempre contaba a anécdota de Franco de que tiña dous montóns de papéis sobre o seu despacho, sobre a mesa do seu despacho. Entonces nun poñía cuestións que resolverá o paso do tempo e no outro poñía cuestións que xa resolveu o paso do tempo. E a veces consistía en pasar un papel de un montón para o outro, non? Rajoy é un pouco desa teoría, non? Desa teoría de deixar que o tempo solucione os problemas. A veces, eu son a miúdo moi crítico con el porque é certo que esa parálisis leva a moita xente pois a mal interpretar as cousas, non? Non ten un discurso agresivo, como decía Carla, e por tanto non é un discurso que retroalimente ou que alimente a outra parte, pero sí a veces fai as cousas con certa lentitude. Eu penso que a comparecencia que tuvo o mércores e a ten o luns, pois houbera sido moito máis axeitado. É posible que el esperara a ver que pasaba neses días e como xa pois parece que os asesores o apremiaban, pois apareceu dando a cara. E no tema de Cataluña, me temo que vai a pasar un pouco vai pasar un pouco eso que comentaba antes, é dicir, que vai deixar pasar o tempo. Ahora estamos nunha fase preelectoral que tampouco a el lle interesa, bueno, pois ao mellor tratar de buscar unha solución neste momento, unha solución que é complicada e, por tanto, vai quedar para outra legislatura, para o que veña detrás, porque é un problema de difícil solución, polo menos a curto prazo, non? Algunha cosa máis, Carla, Xaime, antes de... No, simplemente con respecto al tema del diálogo. Es decir, el diálogo supone que dos personas se sienten a la mesa con la voluntad de dialogar y de entenderse, un mínimo. Aquí es que no hay diálogo posible, porque la postura de Artur Mas no es de diálogo. Es decir, yo quiero esto y si no me lo das, monto la pataleta. Es decir, no es diálogo, no es que yo te voy a dar algo a cambio, vamos a encontrar un terreno común donde estemos de acuerdo. No, no, es que él lo que quiere, lo único que quiere es ese referéndum legal para declarar la independencia. Si no se lo dan, monta la pataleta. Entonces, eso no es diálogo. Yo creo que con Rajoy, a pesar de que habló 2 días o 3 días después, pero fue contundente. Es decir, no están ofreciendo diálogo, lo que está ofreciendo es una imposición que además ningún presidente de gobierno español podría aceptar, pero ni este ni ningún otro. Es decir, ni Felipe González ni Zapatero, que incluso permitió el estatuto, hubiese podido aceptar esto, porque es ir contra la Constitución, es decir, es ir contra el régimen jurídico que avala precisamente al presidente del gobierno. Eso es imposible. De todos modos, el tería que facer unha contraoferta que, pero por eso insisto en las bambalinas. Na que habería, obviamente, un componente económico, que non nos esquecemos que está o financiamento está claro, aí detrás. Por eso decía que probablemente es un asunto que podría levantar muchísimas Claro, pero estamos nun momento preelectoral, como digo, e el tampouco quererá levantar esas ampollas porque si lle dá máis a Cataluña, pois outras comunidades sí, sentiránse agraviadas no e terá que tratar de buscar un equilibrio. Eu penso que ese é o principal problema, non, ahora mismo. Xaime, que pechas ti, a ver. Bueno, telegráfico. Moi telegráfico. Eu digo que. Non estou na cabeza de Artur Mas e, polo tanto, non sei se realmente o que plantexa de cara á galería é o plantexamento del de fondo. Non sei se o referéndum formal é o seu obxectivo final, porque antes de chegar ao referéndum formal houbo moitos meses e moitos meses de fondo para falar. Incluso eles non falaban de chegar de optar por esa vía. Polo tanto, penso que ten que, pa empezar, sentarse nunha mesa, nun diálogo sin condicións, que é como empezan todos os diálogos. É dicir, non podemos empezar nun diálogo limitativo, porque un diálogo limitativo xa é un impedimento para o diálogo. Bueno, pero Mas ten dúas frontes, como ben sabes, é dicir, por un lado está a de Rajoy e por outro lado está a interna. É dicir, que Junqueras non quere subirse no seu autobús, é dicir, prefiere conducir el, é dicir, prefiere Esa ser el o chofer, relación ¿no? puede determinar el posible diálogo, ¿no? Seguro. Bueno, pois irémolo vendo, irémolo comentándolo, pero xa non será hoxe, así que nada, seguiremos falando de Cataluña e das outras cuestións que nos tocou comentar hoxe. Moitísimas grazas aos tres, a Carla, a Alfonso e a Xaime, un placer de verdade tervos por aquí. Grazas a todos por seguirnos. Mañá descansamos, volvemos o luns analizando como sempre as noticias do día. Grazas a todos, que descansen e sexan felices. Viaqua, o coidado da auga. En Viaqua temos claro o noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis. A nosa responsabilidade é coidarte. Traballamos pra progresar, progresamos pra innovar. En Viaqua innovamos cada día pra darche o mellor servizo.